Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon e musiɓɓe mon. Kala hawruɗo e o vidéo ɗo, ko yo partage mo plus vite que possible. C'est une information très importante à la dernière minute qui vient de tomber. Donc, ko ma mi informa on ko fewndi kon ka saare Conakry, parce que buy humpitaaki ko woni kon feƴƴude fewndo ɗo ni, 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 ni. Et là où je suis aussi, je vous rappelle, je suis pas loin de Conakry. Pas loin de Conakry, c'est tout près. Tout près de Conakry aussi. Haray non jama, on anndi sayji ɗin ɗo fewndo ɗo ni, ka mi woni ɗo, e mi waawata waɗugol vidéoji e leerji ɗin fow, comme no wowiri non, e o yaafoto. Kala hawruɗo e vidéo on ko yo senndutu fii yo yimɓe ɓen faamu ko fewndi kon ka saare men. Haray non en araa neeɓugol ɗo, ko anndintingol on ko fewndi ko saare Conakry, e plus vite que possible aussi. Chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗon waawi ndaarugol vidéoji ɗin sur les deux pages. Hara musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude e o saa'i ɗo, urgence information woni ko yalti ka saare meɗen. O urgence ɗo non, ko anndintingol jama on tawo, wano hanki, toɓɓe ɗiɗi tawo yalti anndintingol on, onon ɓe anndaa ɓen, haray ɓe tantuno waɗugol coup d'État colonel Mamadi Doumbouya. Donc c'est une information très importante et sérieuse que je vous donne ici ce soir en direct. Jooni no woodi yimɓe tawo hari ɓe anndaa. Jooni non mi anndina on. E mi yiɗaano jonnugol information on, mais l'information est déjà sur place. Ka tawata buy waawaali humpitagol. Haray mi anndintinna on ɗo. E ɗon anndi hannde ɓe nodduno colonel Mamadi Doumbouya fii yo nooto e radio télévision France 24. O waawaali nootagol. On anndi ko hombo nooti? Ko Ammara Kamara. Haray non jama, mi anndintinna on ka ɓe tanti waɗugol mo coup d'État on. Il a reçu un balle sur son genou. Hakkunde e Allah, billahi. Wano hecci hanki. Son wattani yila, il se fait rare aux réseaux sociaux. Il se fait rare au Conseil des ministres. Depuis quand o ƴetti laamu ngun, c'est pour la première fois un Conseil des ministres a été passé à Labé, ka tawata colonel Mamadi Doumbouya waawaali participude e on conférence de Conseil des ministres. Donc, ko yo on anndu ko wona ɗon kon haalanede kadi wona fenaande de. Nous, on parle pas au hasard. On parle des sources qu'on a reçues, des sources avec des preuves. Donc, wonɓe ɓen ka saare ton kay no anndi ko mi woni kon haalde. Au niveau des armées, plusieurs connaissent ce que je dis. So on ari haa on miijitike, kanko tigi e Koulibaly, ministre de, c'est-à-dire d'armée de terre, le chef d'état-major d'armée de terre, kanko Koulibaly, il a tenté d'intimider l'armée guinéenne. Donc c'est clair, Mamadi Doumbouya a reçu un balle sur son genou. Donc fewndo ɗo ni mo e nder bunker ka nder palais ton, ka tawata fewndo o waawata immagol o darora koyngal makko ngal. Je vais montrer d'abord des images. Parce que min, ko mi wano waɗe o vidéoji mo tawa haka e birdi birdi. Moi, quand je fais mes vidéos, je montre des preuves catégoriquement et direct. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, ndellan yewta on, na min ndaroton. Piiji buy ɗi mi haalanta on, ko tawata neeɓata on yi'ay. Donc si on yi'i mi huɓɓinay lerde mi faala, mi ara kadi mi jonna on information tan mo mi faala. Si tawi kadi wana goonga, yo ɓe yalti ɓe démentisa. Billahi wallahi tallahi, il a reçu un balle. Il a reçu un balle au niveau de son genou. Donc c'est un source clair. Donc si tawi kadi CNRD démentisi dans les 24 heures, mi yaltinay preuveji tawa ɓe wata yeddude. Hakkunde an e Allah fewndo ni, Mamadi Doumbouya, il ne peut pas s'arrêter avec ses pieds. Min haali. Et puis fewndo ɗo ni kadi, haray ko teddungal Guinéen ɓe ɓen. Hiɓe faala mo yaltinde par huis clos. Non kadi ko teddungal e moɗon de, hiɓe faala mo yaltingol ka saare Conakry parce que ɓe suusali mo naɓugol hay hôpital en. Woodi portooɓe arɓe fewndo ɗo ni e nder Conakry, faalaaɓe yiidugol e Mamadi Doumbouya. Impossible. Donc, je vous demande d'abord, pour quelle raison tawata hannde o nodditaama France 24, tawata ko Ammara Kamara yahata haala? Vidéo n'existe, hein. Je vais montrer ici ce soir. Sans birdi, birdi. Donc, c'est clair. Mi anndintinna kadi konu ngun Conakry fewndo ɗo ni, Saare nden ne plein danger. Plein danger. O anndi piiji boy on yiyay, min mi haajaaka ko wiyetee kon buzz. Min alaa blogueurjo dartotooɗo yeeso men, yeeso men. Parce que sa nani Paykun Saare ko onon. Alaa hannde waɗoowo vidéo waawo dartagol. Kadi min hannde mi jonnaali information goɗɗo démentisi mo. Jamais, plus jamais. Donc, ko yo on anndu ko ko laaɓi pos Paykun Saare jonni on. O jonnaama baaluwal ka koyngal. Wano hanki, wano hecci hanki, ɓe wanno conseil des ministres. Mi holla on ɗo image ji ɗin, ka tawata Mamadi Doumbouya waawaali participude e on conseil des ministres. Vous devez vous poser des questions. Pourquoi? Alors pourquoi Mamadi Doumbouya n'a pas participé au conseil des ministres? Ko ɗun anndi, jama e, si an haalande on, on doit faamude menen na birdi birdi. Affaire ji amen ɗi wona birdi birdi en, c'est clair et net. Posez-vous des questions. Fii honɗun waɗi Mamadi Doumbouya participe ka conseil des ministres? Ndaare, les images existent, hein. Moi, j'ai pas besoin de faire de n'importe quoi. Awa ndaare ɗo. Après le conseil des ministres, Koulibaly est sorti pour dire que aucun militaire doit se déplacer dans son unité, revoir une autre unité. Donc, c'est quelque chose qui était très sincère. Il y a des Guinéens qui sont bêtes. Il y a des Guinéens ko yimɓe kodiiɓe. Hay sa haalanii ɓe goɗɗum, ɗo yo ɓe yiirude gite maɓɓe ɗen, haray ɓe wutitii. Kono Alla waɗi Paykun Saare feƴƴiino ɗon. Infoji kay ɗi mi tippinta ɗin, alaa waɗoowo vidéo suusuɗi dartagol. Personne dans notre société, personne dans notre preuve. Et, chers Guinéens, chers compatriotes, bien sûr, le colonel Mamadi Doumbouya a reçu un balle. C'est pour cela ils ont arrêté plusieurs militaires. Ils ont tué certains, soi-disant c'est une crise cardiaque que j'ai montré hier. Tawata vidéo n'existe ka page an. Ɓe wi'i ko crise cardiaque, tawi ko fenaande, ko kamɓe wari ɓe. Fewndo ɗo ni, Koulibaly on mo yi'oton ɗon, chef d'état-major d'armée on, o noddutuno kanko Bilavogi. Fop no anndi, Bilavogi o te déplacé de Kankan à Conakry par un hélicoptère. Yimɓe ɓen no anndi kadi, mi yaltuno kadi mi haali. Dans ce sens, Koulibaly o tappanno ɓe taabal, parce que mo anndi ko woni kon feƴƴude nder ton fewndo ni. Et puis ni, Koulibaly no faala ƴettude laamu ngun, et ça, je vais vous dire cela. Koulibaly veut prendre le pouvoir. Et pourquoi aujourd'hui il part à la place de Mamadi Doumbouya? Pour quelle raison? Parce que on anndaa ko woni kon feƴƴude. Donc d'abord, je vais vous montrer ces images, fii on waawu faamude, e wonaa ka birdi birdi wona, ka terre à terre. Sendite vidéo au maximum possible. E ndaaron ɗo, awa haaju no fokkiti jama. Haaju no fokkiti. Haaju no fokkiti ka saare meɗen. Donc, ɓe noddutuno Koulibaly, fii, ɓe noddutuno o honno wiyetee, kanko ministre on. Non, je vais montrer les images, les images sont là. Min na haala haala. Ndaare o conseil des ministres ɗo taw, mi holla on ɗo, vous allez voir. Donc, c'est quelque chose qui est clair. Partagez vidéo au maximum possible. Mi holla on ɗo, yi'anon hoore mon. Ndaaron taw o conseil des ministres ɗo, kanko Mamadi Doumbouya, il n'a pas participé dans ce conseil des ministres. Ko huunde laaɓunde poy jama. Donc, o waawaali participude. E o wayri participugol, mi hollay on kadi image ji ɗin, yi'anon hoore mon. Tawata kadi jillanaa on hay fus, hay huunde. Haray la weltii tawo, tawata hannde si gadi information ji ɗo, ko menen waawata ɗi tippinde. Mi haalani on ñande ɓe wayliti Mamadi Doumbouya ko min attoto haalude. Ñande ɗon anndi kadi, ñande ɓe hoppunoo mo Alpha Condé ko min atti haalugol. E ɗo naa fii yo goɗɗo welto, walla yo goɗɗo hoolo. Hooliɓe ɓen, jokkuɓe lan ɓen depuis duuɓi duuɓi ɓen no anndi naa birdi birdi. Donc, ndaaron ɗo moƴƴa, o image ɗo. Vous voyez, cet conseil des ministres, on yi'ataa ɗo Mamadi Doumbouya, regardez. Vous avez vu, il n'est pas là. On yi'i caméra on ka, donc il n'était pas sur place. On yi'i image ji ɗin, il n'était pas là. C'est ces images qui étaient là. Vous voyez? On yi'i ka. Ndaare ɗo moƴƴa, pourtant il est à Conakry. C'est des images que tout le monde doit voir, parce que no wotton piiji ka tawata on anndaa fii majji. Ndaare ɗo. Voilà, il n'est pas là. Ça doit, ɗum no doit on taw pose des questions. Fii honɗum o alaa nder ɗo? Fii honɗum ɓe waɗanaali mo vidéo de conférence? Pour quelle raison? Fii honɗum? Mais vous devez comprendre. Ko wona ɗon kon haalaneede, wanaa haala buzz. Ko haala clair. Kono ɓe jaɓata parce que ɓe installe yimɓe nder ga o attaque ɓe ɗum fita ɗum yaltu. Awa ko min haalani on, ñande ɓe yawno attaquegol coup d'état mo nan ɗon on, ɓe hawruno e Mamadi Doumbouya ka koyngal, ka howru. Fewndo ɗo ni o wata daragol. hiɓe faalaa mo yaltinde leydi ndin. Ɗun ɗon ko teddungal e mooɗon, hittungal e mon. Mo no faalaa hoolo, mo no faalaa accu ɗon, source ji ɗin no arde. Hino arde ko tawata na e Paykun Saare haalata hen. Ko tawata on fop mon, on yi'anay hoore mon. Hara jillaa e birdi birdi. Donc, dans ce sens, Guinée ɓe no duwa faamude ko an ton fokkita fewndo ɗo ni ni. Hara Mamadi Doumbouya, il se fait rare. Il se fait rare. Et vous devez vous poser des questions: pour quelle raison? O yalta leydi ndin ka. Conseil des ministres waɗe, o ronka wowlude. Le petit qui était tué, Thierno Mamadou, que tout le monde connaisse. Mamadi Doumbouya. Mi holla on ɗo kadi image ka o sakkiti yawde ɗon. Image makko ka o sakkiti participude ka conseil des ministres. Il y a des images, hein. Il y a des images, ça ne ment pas, hein. Nous, on vous parle avec des preuves. Avec des preuves que on vous parle. Mi holla on ɗo non. Huunde kay nde tawata on faamaali. E hino ñande Mamadi Doumbouya wayra. Je vais vous montrer cela. Voilà. Ko o jour ɗo wayruɗon mo ka. Ko o jour ɗo wayruɗon mo ka. Donc, ça c'est pas ou à l'heure ou à l'heure. Ko huunde wonde info très claire. Tawore jilla hay e huunde. Vous comprenez? Mais ils vont venir démentir parce qu'ils savent pas. Nous sommes là pour le dire, la sincérité. C'est-à-dire, aujourd'hui, il a reçu un balle sur son genou. Ɓe jaɓaali haalude ko laaɓi kon. Jooni, si ay lan anndi, ils sont là, l'État est là, il me suit. Donc, si ko fenayde ɓe yaltini o Mamadi Doumbouya. Comme vous détestez ce que je dis, comme vous voulez détester, ils n'ont qu'à faire sortir Mamadi Doumbouya. Je parle à la connaissance de cause, hein. Je vais montrer une preuve qui vient de sortir tout de suite. Min na haala haala. Si tawi ɗon andi awa, État on, je sais que vous êtes là, Mori Condé est déjà là. Si vous pensez que ce que je dis, vous démentissez, yaltine Mamadi Doumbouya ko o dari. Ka o dari, Nzérékoré, on a suivi une vidéo de conférence de conseil des ministres. Tan wattore mon feetu ɓe nani. Ta ɓe feeti on feeton nani. Nzérékoré, on yiyano conseil des ministres on no feƴƴiri. Pourquoi Labé, il n'a pas participé? On andi onon, goɗɗo alna on huunde ko tawata ko expérience mo jokkoton. Si ɗon faala, hoolo ɗon. Si ɗon faala, accon ɗon. Min ko réalité on. Déjà, j'ai pas cherché quelqu'un, cherche à savoir ou confiance ou pas. Min ko réalité on, ko directement. Nini mi woɗɗondirago e la Guinée. Je suis à la frontière. Dans ce sens, moi, je cherche pas à dire que non, c'est vrai ou c'est pas vrai. C'est pas mon problème. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe ɓe ndarude no duwa faamugol ko fewndi kon. Mamadi Doumbouya, déjà, vous savez, il y a des choses qui passent à l'intérieur. Plusieurs ne savent pas, hein. Plusieurs personnes ne savent pas. Ɓe planifié ɗo déjà parce que je vous dis, hiɓe faala mo yaltinde ka leydi la Guinée fewndo ɗo ni, dogina mo. Ɗum ɗon ko clair, hein? C'est clair. Et puis il a reçu un balle. Donc, je vais montrer ici, vous allez voir. Partagez le vidéo au maximum. Partagez au maximum. Jama, no woodi ko fokkiti ko tawata, hino laaɓi pos. Hara wana birdi birdi. Jon non, atota, andi min ɗo ko clair mi woni on haalande. Et puis moi, je parle ɓe wiitiɓe ko État. Atota on mi yaltinde ɗo vidéo. Kanko, Amara Camara, soi-disant un colonel Amara Camara. D'abord, si tawi État on no démentisude ko mi woni kon haalde ɗo, ɓe yalti Mamadi Doumbouya jooni yiyon. Min ko terre à terre goy. Si ɓe yaltini mo tawi na ko mi wi kon, mi accita e waɗugol vidéo live. Je parle à la connaissance des causes, hein. Min na haala pocco pacca de, yo ɓe yalti mo ka o dari. Hara mo darori koyɗe makko ɗen. La, mi jonni on preuve ji goo. Min ni, mi holli on ɗo, min ni on deux fois o participali. Et pourtant, himo Conakry, o occupaki ɓuri ministre ɓe ɓen fof. Je vous donne des preuves très flagrantes. Jooni non, si tawi ɓen ɓe mi haalani, ɓe hoolaaki ko mi haali kon. Je cherche pas que, na goy fii yo non, ɓen ɓe hoolaaki ɗon, wonɓe arde ɗo waɗa commentaire birdi birdi. Ɓen ɓe mi haalani, wonduɓe e makko ɓen. Si tawi ɓe andi ko mi haali kon ko fenaande, ɓe yaltin mo. Yo ɓe yaltin mo jooni jooni ka RTG hara mo dari. Min na haala haala. Ko min haali, min no o heɓi baalwal ka koyngal. C'est clair, hein, je le dis et je le confirme. Min na birdi birdi. Donc, je vais vous montrer aujourd'hui, le colonel Mamadi Doumbouya a été invité en France 24. Comme son santé était critiquée, il a commissionné Amara Camara d'aller parler. Je montre une vidéo tout de suite que vous allez voir. Min na haala haala, hein. Min na blogueur un pacco pacca hunde. Innugol hunde waɗi hara no andi ko beppale. Min si mi wowli hunde a tawi ko ɗum woni nder ton directement. Donc, dans cette vidéo, ko tawata ko Colonel Mamadi Doumbouya invitano yo yahu o yewta fii transition on, bien entendu, ka France 24 et RFI. Il n'a pas pu participer. Je vais montrer quelques parties de cette vidéo, là où Amara Kamara a intervenu directement. Donc, c'est clair, hein? C'est clair et net. C'est clair et net. Clair et net. Je vais vous montrer ça, chers Guinéens, chers compatriotes. Vous allez voir. Tout de suite même. Tout de suite même. Attendez, je vais vous montrer encore, vous allez voir. Annditon ko paykun saare ni. Communiqué ji ɗin no yaltude. Communiqué ji, communiqué goo kadi beppinte jooni ka RTG directement. Ɗum ɗon kadi yo laaɓan on. Ndaaree ɗoo, je vais montrer, vous allez voir. Tout de suite même, vous allez voir. Min na haala haala. Bonjour et bienvenue dans l'entretien sur France 24. Notre invité, 3 ans, on a bien compris que ce n'était pas acceptable pour la CEDEAO. Est-ce qu'il y a un compromis possible ? Est-ce que votre régime est prêt à bouger et éventuellement à raccourcir cette transition pour la rendre acceptable par... Donc, dans cette vidéo, ce n'était pas Amara Kamara qui était invité. C'était Colonel Mamadi Doumbouya. C'est clair, hein ? C'est clair ce que je vous dis, hein ? Dans cette vidéo d'intervention aujourd'hui, ce n'était pas Colonel Mamadi Doumbouya et Colonel Amara Kamara qui étaient invités dans cette intervention. C'était le colonel Mamadi Doumbouya. Mais, comme il a reçu un balle en pied, il veut pas aller participer. Donc, ko hunde laaɓunde, mi wi'i kadi si tawi laamu ngun hoolaaki, yo ɓe yaltini mo ka télé. Ce que je vous avais dit à travers Alpha Condé, le matin, j'avais dit, on a arrêté Alpha Condé, certaines personnes ont tenté de démentir. Ils ont vu la réalité, ils ont compris qu'Alpha Condé était arrêté. Alors aujourd'hui, je vous dis encore, Mamadi Doumbouya a reçu un balle sur son genou. C'est moi qui le dis et je le confirme. Et je le confirme. Donc, habbe piiji ɗin hino arde. Hino arde. Donc, ay o resi, ay o hendike balwal ngal. C'est à travers de ça, parce que menen, men haali, men inni tappoɓe Mamadi Doumbouya, hiɓe ka capitale Conakry. Je l'avais dit. Donc, fewndo ɗoo ni ɓe planifiude comment faire un nouveau gouvernement, hein? Ko Coulibaly kadi faala ardagol gouvernement o. Actuellement, je vais vous dire, le ministre de la Sécurité, kanko woni Bassirou Diallo, himo Kubiya. Actuellement, il cherche une route pour fuir, hein. Pourquoi mo yaha haa Labe? Mo andi mission makko on ko Labe e Kindiya, o yaha haa Kubiya. Pour quelle raison? Mi haalani on piiji gono nder ton alaa faamude. Billahi wallahi tallahi, fewndo ɗoo ni, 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 ni. Fewndo ɗoo ni, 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 ni. Kanko Bassirou Diallo himo Kubiya. Nodde lando ɗon source ji mon ɗin. Plusieurs ministres veulent fuir. Plusieurs. Hakkunde an e Allah. Woni un balle, woni une balle. Ça dépend d'eux. Mais ko min haali Mamadi Doumbouya a reçu un balle sur son genou. Donc, laaɓanay on kadi e tanji arayɗi ɗin. Hiɗen ka terrain ɗo ka. Mare vidéo on, enregistré mo. Iyon ko Paykun Saare kadi haali. Naɓa non ɓe fap. Parce que min mi haala de ɓaawo goɗɗo. Ko ɗo mi huɓɓini mi haali kadi. Vidéo on kadi o restay. Preuve ji ɗin kay no arde yeeso. Fewndo ɗo ni, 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 Bassirou Diallo, en même temps, Idi Amin. Hiɓe yembere Mali. Kubiya. Donc pourquoi Kubiya? Vous devez le savoir. Pour quelle raison? Donc je vous rappelle, Idi Amin se prépare pour prendre, et comment dirais-je, et comment on appelle ce gars? Coulibaly se prépare pour prendre le pouvoir. Donc, ça soit clair pour tout le monde, pour tout un Guinéen. Habbe non e nder seeɗa kadi yi'on ko feƴƴata kon. Donc, en ce moment, je vous rappelle, tous les unités de l'armée guinéenne, fewndo ɗo ni ɓe arrêtude yimɓe, ɓe arrêtude yimɓe, c'est-à-dire des hauts cadres dans l'armée, surtout plusieurs camps unités, hiɓe arrêtude ɓe. Mi wolani on ɗo hanki hanki ɓe wari goɗɗo ka. Je vous avais dit cela. Je l'avais dit. Min ni on, a, balɗe militaire bus lanni. Buy no ton lanni, woɓɓe sikkuno ko sama kala. A, mi holla on ɗo kadi yi'a non hoore mon. Donc, j'avais prévenu hier. Oɗo ɓe wari mo haa ɓe gayni, ɓe wi ko crise cardiaque. Parce que mi haalani on, hein, vous voyez, je l'avais dit. Il fait partie des bataillons de camp Alpha Yaya. Il fait partie d'un bataillon de camp Alpha Yaya. Donc, clair, hein? Jooni non ɓe wolaaki ɓe yo habbo seeɗa. Yo ɓe habbo seeɗa. Min Paykun Saare to gooto hulana. personne. Donc, c'est qu'il y a plusieurs personnes qui disent, fais attention. Moi, je ne fais pas attention. Je donne des sources claires. Moi, je m'en fous de faire attention. Attention pourquoi? Pour qui? Pour quelle raison? Je ne fais pas attention parce que je suis pas un vagabond. Je donne des sources claires. À qui veut prendre, il va prendre, envoyer pour lui. Donc, je vous rappelle, déjà, il y a des militaires qui étaient arrêtés hier. Hier. Parce que fewndo ɗoo nii Coulibaly se planifie comment prendre le pouvoir, hein. Je vous rappelle, billahi, wallahi, tallahi, si tawno na o kuude, kuuɗuma on ɗoo ko Mamadi Doumbouya heɓuno kon ɗoo balal. Il cherche à fuir, aller en Sierra Leone, fuir en République de Guinée. C'est clair, comme en haalano, men ni Mamadi Doumbouya laamotaako ɗon. On avait dit, hein. On avait dit, il va pas diriger ce pays. Parce qu'il y avait des gens qui pensent qu'on blague. On blague pas, hein. Donc c'est clair. C'est clair. Mo faalaari dogude, doga, yaa on to. A feetu. Hari mo faalaa dogude, o seeka leydi ndin. Senditane lan vidéo on. Wallahi jama, mi fenanta on. Je n'ai pas l'intérêt pour vous mentir. Min haalani on. Mamadi Doumbouya ka ɓe tanti waɗugol coup d'État on, ɓe felluno mo ka koyngal. Mi holli on dernier image makko ko yalti kon. Donc, laaɓanay on kadi pos no arde dans la semaine. Il y aura beaucoup de o vidéo ɗo ka yalti ɗo. Déjà, je suis très content ko tawata Guinéen ɓe bus yii vidéo on. Donc, je suis très satisfait parce que lan andi hay médiaji goo ɓe ƴettay jooni on source ɗo. Min non mi wii ɓe. Si tawi ɓe andi ko, si tawi ɓe inni mi fenay, yo ɓe yaltini Mamadi Doumbouya. Hara wanaa ka bunker ka Palais Mohammed V o woni fewndo ɗoo ni. Hino ni état de santé makko no en critique. Billahi wallahi tallahi. Si tawi état o ministre de la communication mo o démentisi ko mi haali ko, mi accitay waɗugol vidéo live. Billahi wallahi tallahi. Nini kam jooɗi ɗo. Si ay lan andi ɗo, ɓe, iɗɓa ɗo ɓe fap. Ɓe fappi ɓe nder ɗo. Si tawi ɓe andi ko mi haali kon, wanaa no woniri. Mamadi Doumbouya heɓaali baaluwal ka piye. Yo ɓe yaltini mo. Yo ɓe yaltin mo. Il se fait rare il y a une semaine, hein? Il y a une semaine. Donc, alkamisa kadi taway on, yi'on. Jeudi passé, il n'a pas participé au Conseil des ministres. Pourquoi? Il n'est pas voyagé. Il se trouve au palais, dans un état critique. Mais pourquoi les journalistes ne parlent pas de ça? Pourquoi? Pourquoi les médias ont peur de dire? Pour quelle raison? Awa jamaa ko saati kon no laati. Hittungal e mon, Mamadi Doumbouya joɗɗinanaama baaluwal ka koyngal. Ɗum ɗo haray ko teddungal Guinéen ɓe ɓen fap. Nini, himo waali ka nder bunker ka palais ɗon, ko ɗon ɓe woni mo ñawndude. Woɓɓe no wii nini, hiɓe faalaa mo yaltinde leydi ndin, naɓa mo nokku goo fii ñawndugol mo. Min non haali, min Paykun Saare. Mi wi'i kadi, si tawii ko mi wowli kon laamu ngun no hutitii, ɓe wi'i mi fenay, yo ɓe yaltin Mamadi Doumbouya ko darori koyɗe makko ɗen ɗiɗi. Min haali non, kadi ko wonɗo proche makko haalanin-mi. Tawoowo on hande fenanaa lan, wowlanaa lan ko waɗaali, annduɗo kadi ko mi woni kon wowlude ko clair. Waɗi non si men yewti kadi, o addani lan kadi coɗɗi bus, haa mi anndi ko o woni kon wowlude ko goonga. Mi yewtan non e pular fii no faamiron, parce que ɗaa mi haali e français mi jillindiri. Mi wi'i on, on anndi balɗe no feƴƴi ɗoo, on yewtaama sukaaɓe ɓen yahuno nanngugol Mamadi Doumbouya. Ko goonga non woni kadi ɗum na fenaande. Ɓe yahuno nanngugol mo. Sabu non toɓɓe dan, militaire ɓe ɓen ka leydi ton, ko ati kon taw ɓe yoɓaaka mbuuɗi maɓɓe ɗin. Ɗum ko go'o. Ko wi'etee kon non force spéciale ko unité marɗo doole. Hari e nder leydi Lagine ndin tan Alpha Condé. Ko on unité sukano gooto no nder ton haa ɗiɗo, ɗon anndi o inneteeɗo Ali, commandant Ali, wondunooɗo e Mamadi Doumbouya, tawanooɗo e nanngugol Alpha Condé. On suka ɗon, déjà ɓe nanngii mo ka ɓe naɓirnoo mo ton. Hay gooto anndaani ni si mo woodaa e si tawi o maayi. On no wi'ee commandant Ali. Foppu no anndi ɓe naɓuno mo ka wi'etee ɗon Gegedu. Ɓe naɓi mo ka nder canton, hecciti hankin e dimanche no weetude lundi. Kanko commandant Ali, o ƴettuno ɓeyngu makko yahugol ka pharmacie, soodangol ɓeyngu makko lekki e nder Gegedu. Ay, o yahi, ko ɗon pick-upwal inconnu ari tawi mo, kanko e ɓeyngu makko, ɓe lanndi mo si ko kanko woni commandant Ali, o inni ko min. Ɓe ƴettiri mo yeeso ɓeyngu makko wa boobo. Ɓe faalaa mo piide e hoore doole, ɓe embarki mo e nder otowal. Ɓe naɓi mo ka camp Gegedu ɗon, Ɓe waɗi ɗon leerji, ɓe ƴetti mo e destination naɓugol mo Conakry. Woɓɓe wi'i mo ka armée, woɓɓe wi'i mo ka militaire ɓe ɓen ñaawetee ɗon, woɓɓe wi'i ɓe anndaa on to woni. Ko laaɓi kon, ko wi'etee kon, ko destination inconnue. Honɗum ɓe arretiri on? Jama on anndi, hay gooto anndaa ko sabu honɗum ɓe arretiri mo. Parce que ɓe anndi ko kanko tun kadi waawi yamirde ɓee sukaaɓe wi'eteeɓe force spéciale nanngunooɓe Alpha Condé, tan ko Doumbouya ƴetti laamu ngun, ko on ɗon tun waawi dirisude on unité. Ɗum ɗon feƴƴi. Ay ɗum ɗon feƴƴi. Ministre laamiiɗo on ka armée, c'est-à-dire jogitiiɗo yiite ngen fop. Jogitiiɗo yiite ngen. C'est-à-dire sans preuve. Ko alaa dalil hay huunde, alaa ka iwri walla jooɗori. On ɗon no wi'ee Coulibaly. On yalti taw ka RTG, o jonni bitakuru laaɓundu pos. O wi'i honɗum? O wi'i haray taw on anndi ka nder armée no woodi mojobe mojobe. C'est-à-dire, armée on no woodi hiwɓe ɓen dow, no woodi wonɓe ka leydi, no woodi wonɓe ka nder ndiyam. E ɗem, ko ɗum innetee différence unité. Ɗum ɗon gasi, on anndi ɗon ko kanko laami ɓen ɗon fow. Na kanko woni chef d'état-major, kanko woni ministre. C'est-à-dire, ko kanko woni chef d'état-major de l'armée. Ko kanko Coulibaly o raɓɓuɗo ɗo, wawɗo wa rebellejo hulɓiniiɗo, neɗɗo dangereuxjo kadi, ɓurɗo Mamadi Doumbouya hakkeede. E nder ɗum ɗo, on ɗon ay o anndi Mamadi Doumbouya fellaama. O anndi ko goonga. Min naali de Mamadi Doumbouya waraama. Jente moƴƴa yewtere an nden. Mamadi Doumbouya, ka ɓe yahani mo, ɓe felluno, parce que wowluno, hay ka nder Kaloum ton, wooduno feƴƴuɓe e radioji, feƴƴi e teleji. Inni a ko feƴƴi kon hannde ka palais ɗo no hawni, men anndaa tigi tigi ko honɗum waɗi. Foppu no anndi. Ɓe wi'i ɓe anndaa ka ko honɗum waɗi haa sabu ka palais felli. C'est moi qui le dis, hein. C'est moi qui le dis. Ɓe wi'i ɓe anndaa ko sabu honɗum waɗi haa ka palais felli. Bien entendu, woɓɓe wi'i, "A, haray ko kamɓe militaire ɓe ɓen haɓi." Tawi non, foppu no anndi ko Mamadi Doumbouya yahana. Ay ɓe felli mo ɗon, ɓe dogi mo direct, ɓe naadi mo ka nder bunker, ma ɓe nangayno mo. Ma ɓe nangayno Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi e paleeji ɗin, no woodi ko ɓe wi'ata, no waya ko avionji ɗen wirirta ko. Ɓe wi'a ɗum mémoire noire. Ka ɓe naadata ma e nder suudu tawata, si na an woni nder ton walla annduɓe ɓen fii mum waawataa ma yaltinde nder ton. Donc ɓe naado e nder ton Mamadi Doumbouya. Ay non Coulibaly yalti e ɗum ɗon, tellement que ko o huli kon, o maapi. O yalti ka télé, tawi Lagine hay gooto miijaaki fewndo ɗo ɗum no fewndi. O wi'i kanko Coulibaly ko ati kon taw. Kala militairejo, exemple, si tawi ko Koya wonɗa, sa iwi ton tawi na an e unité ma on, si ɓe nangi ma e hoore laawol ko ɓe nange. Fii honɗum? Fii honɗum? Ɓe wi'i si militairejo gooto iwi kan Alpha Yaya, yahi Kaloum, ko ɓe nangu mo si ɓe fotti e makko e hoore laawol. Fii honɗum? Parce que ɓe felli Mamadi Doumbouya. Enen le en haalanno Mamadi Doumbouya ko yo accu waajiɗen mo, hajindiɗen mo. Jooni non ko hulanɗen mo ɗon ko ton ɓe naadi mo. Jooni non ari haa ɓe felli mo e koyngal. Ɓe ari haa ɓe felli mo e koyngal. Donc min yaltini non source on kadi. Gooto kadi wata démentisude. Jooni non e nder toɓɓe ɗe men tefiti ɗe men ndaari ɗen, yewtuɓe men ɓen wi'i, a, ko fii honɗum Mamadi Doumbouya waawano participude ka Conseil des ministres Labe e alkamisa feƴƴuɗo? Ɓe wi'i, a, haray ko ni e ni. Ɓe wi'i, non, Mamadi Doumbouya participuno, bien sûr, Conseil des ministres feƴƴuɗo Nzérékoré on. On yi'i, hannde kadi ɓe nodduno mo bimbi fii yo waawu intervenude o radio wi'eteeɗo France 24 ka télévision, fii yo yewtu fii o transition. Hay ɗon anndi, le 4 ndu lewru feƴƴundu ɗo, ko wi'etee kon CEDEAO, ɓe fottuno ka yeto ɗon Accra, ɗum ko e nder Ghana. Fii yewtugol Mali e Burkina e la Guinée Conakry. Mamadi Doumbouya waawaali. O waawaali yahugol ɗon. Jooni non e nder muɗum, ɓe holli ɓe faala mo yaltinde ka nder leydi. Mi anndintinna on ɗo kadi, se huunde wonde laaɓunde pos. Mamadi Doumbouya ko ɗum anndirton kun paykun wara kun ɗo kadi, gouvernement on kanko Charles White, himo tawa e ko waɗi ɗum ɗo. Jooni non, ɓe ɓiɗɗo mum wara e Hamdallahi ɗo, Ceerno. Jooni non, laamu ngun utilise image on, ƴetti kooro naɓiri mo no faalira non. E men haalanno, men inni on, a, laamu ngun, ko ɓe warirta fulɓe ɓen ko fii ƴettugol ƴiiƴan maɓɓe ɗan, itta sadaka, ƴetta tetekki maɓɓe. Parce que mi prévenino, min ni on, a, si on fure artiraama Bambeto, udditee keesuwal ngal, ndaaron ko woni nder ton kon. Min yo on uddutu ka. Ay non ɓe nani ko mi haali ɗon kon, laamu ngun sali Fure on hetto. Wara goɗɗo a gayna, wowla ko honto surrete. Fii honɗum? Fii honɗum? Ɓe jaɓaali hay neene paykun kun yi'a yeeso paykun kun. On yi'i non linsere no haɓɓa. On rondinaama, on innaama yo njuulu. O yahi on juuli ɗum ɗon. Pourtant ko ko la poste mi haalani on. Min ni on ko ɓe warirta en, ko fii ƴettugol organji men ɗi yeeyita. Na sama kala. Ko ko laaɓi pos. Ko ko henti kadi. Mi haali. Min ni on, ɓe wari kun paykun fii ƴettugol ƴiiƴam makko sacrifiya. Ɓe warira kun paykun tout simplement. Jooni non ko fii honɗum ɓe sali paykun kun artire ka berɗe Bambeto? Waraaɓe ɓen e nder Konakiri fop, e hoore fenaande ko ɗon ɓe wona addeede ɓe wattine. Foppu no anndi. Foppu no anndi ko ɗon ɓe wattina. Jooni non, ay ɓe itti organji ko ɓe faalaa kon, ɓe itti ko ɓe faalaa kon e nder makko. E hino ko ɓe feƴƴini waɗugol kon. Ɓe inni paykun kun, ko ka nder berɗe Cameroun ko meeɗa waɗde, ɓe inni ko ɗon o wattinte. Sans autorisation de sa famille. Manipulé par Charles White. On yi'i ɗum ɗon ka? Paykun kun on yi'i na, hino ɗo go image ɗin no ɗo. Yawno ɓen a participe yiigo image ɗin. Ko mi haalani ɓe kon kadi ɓe anndi ko goonga. C'est clair. Paykun kun, fure makko on hettaaki, ɓe itti tetekki e jope, e ƴiiƴan e ƴi'e, ɓe artiri ɓe ni o ɓe wattini ka nder berɗe Cameroun. Parce que mi haalano sukaaɓe ɓen ka Lax. Mi wi'i ɓe, si tawi fure on artiraama, ɓe uddutu ɓe ndaara, ɓe tawi ɓe seeki reedu makko ndun, ɓe itti organji ɗin fop. Jooni non fii honɗum taw famille makko on imposi. Wi'i, a meɗen faala hettude paykun kun men natta ka village amen. Laamu ngun wi'i watta. Ɓe wi'i jooni, jonnite men, men surra ka quartier amen Bambeto ɗo. Ɓe wi'i ɓe watta. Tawa to ko laamu ngun e Charles White autorisata ko paykun kun surrete. Fii honɗum? Ɓe yahi ɓe trompi ɓe, ɓe ɗayni ɓe, ɓe hulɓini ɓe. Ɗum ɗon feƴƴi. Jama on no udditi gite. Il y a des délinquants mal intentionnés, des imbéciles arrosés. Quand je donne des preuves, hara ɓe haɓɓiti ɓe démentisay ɗum. Marsata. Marsata no jale, marsata no fese. Ko huunde laaɓunde pos. Awa jama ka fewndi ɗo ni heɗite. E nder yontere nden, si tawi Mamadi Doumbouya, ça ne va pas, Coulibaly ƴetta e laamu ngun. Ɗum ɗo yo laaɓan Guinéen ɓe ɓen fop. Ça soit clair. Mi haalanno mo non Mamadi Doumbouya coup d'état mo waɗi on o hettay. Min ni ko o waɗi kon o hettay. Ko sabu ɗum ɗon hannde ɓe arretiri commandant Ali. Parce que ɓe anndi, hiɓe anndi. Ko ɗum waɗi hannde ɓe nangi militaire ɓe arbitrairement. Ɓen no tortureede ni. Y a des militaires qui étaient arrêtés hier avant-hier. Wonɓe ɓen Conakry no anndi ko mi woni kon haalde ko goonga. Hakkunden e Allah. Ɓe wari woɓɓe ɓe inni ɓe ko crise cardiaque. Parce que sa wari chef d'unité, c'est-à-dire, ko wiyetee kon chef jo, c'est un homme qui commande 1000 personnes. Ko ɗum woni bataillon. Tawata ka commande 1000 personnes. Bataillon, min lan ɓuri wonugol ni grade an on no ɓuri hay Mamadi Doumbouya, parce que min ko mi commandi kon no ɓuri 100 000 personnes moins de 24 heures. Je suis un marchand. Donc, ko mi fooruɗo ɓurɗo Mamadi Doumbouya laabi 100. Parce que ko mi wawi kon connectude, Guinéen ɓe buy wawata. Donc, haray jama on ko yo andu, Mamadi Doumbouya heɓi baalwal ka koyngal. Ɗum ɗon ko ko laaɓi pos, ko min jonni on source on, kadi ko min haali. Alaa kadi démentisoowo nde yewtere ɗo. Ko ko laaɓi pos. Wano kun paykun ko ɓe wari ɗo fof yi'i. Jooni non mi nani woɓɓe no inna Korboya Balde yaltinaama, woɓɓe kadi wi'i o yaltinaaka. Pullo Tooro ko suka mo mi hooli, source makko on holli Korboya Balde wo ɓe accitii mo. Alla taw ɓe accitii mo, parce que paykun kun ko e hoore tooñe jama o nanga. Ko ɗum Pullo Fuuta, si ɗa faala darto fii ka Pullo, dignité ma on lutta. Kono a wata dartanaade wonɗo ma bebinde. Say hannde, miɗo, min ni on, ko min woni blogueur jo duwaaɗo ɓurde Guinée ɓe fop. Kono sabu ngayngu e ngañaneendi, buy faalete classe de lan, jaabotaako on. Parce que mi anndini non, miɗo hecci on. Mi wi on na hannde anndoton mi. Ko ñannde goo anndoton ko honɗum Paykun Saare gaynata. Buygoy faalete lan testude, miijo anndude hino anndi lan. Kono ñannde kala annduɗon lan, ko nden ñannde anndoton capacité an on. Piiji buy no fokkiti. On yiiray kadi piiji buy ɗi Paykun Saare walloyta yeeso. Ɓe wi'i, waawuɗo ka ka hoore, waawaaɗo ka ka hoore. Haray musiɓɓe an, ko annditingol on ko fewndi kon ka nder Palais Mohammed 5, hara tawaaka e birdi birdi. O yi'i fewndo ɗo, mi alaa ka saare Dakar. La frontière, et puis mi suuɗaaki koy, je vous dis, je suis à la frontière Guinée-Sénégal. Naa ko suuɗi, kadi min, Si haaju an yani jooni jooni naatugol nder Conakry, mi naatay. Kadi gooto ŋeƴƴataa. Mi suuɗaaki de. Ɗum c'est clair. Je le dis à qui veut l'entendre. Min goɗɗo hulɓinaa lan. Ko mi haali kon ɗoo kadi, maree maandito ɗon. Sarl Waytu o wontay sifon e nder la Guinée. Si ndi liwlitaaka e hoore an. Ça, je le dis aujourd'hui et je le dirai demain. Haray ko ɗum woni nder ton. C'est clair. Haray ko anndintingol on ko fewndi kon ka nder Palais Mohammed V. Hara ko ko laaɓi pos, ko anndintingol jamaa la Guinée on fap. Haray ka ɓe ari waɗugol Mamadi Doumbouya coup d'État, ɓe felluno mo ka koyngal. Donc, ninini mo ka nder bunker, hiɓe traitude mo. Si tawi non kadi ko min wi'i, no woodi démenti suɗo haala an kan, yo ɓe yalti Mamadi Doumbouya ka télé nationale, ka RTG, hara mo darori koyɗe makko ɗen. Yon ko feƴƴata kon. Woɓɓe gaa wi'i ɓe taƴay koyngal ngal. Ko nder ɗum ɗo fen ɗo ma piigoy. Woɓɓe wi'i ɓe taccay koyngal ngal. Woɓɓe wi'i woɓɓe taƴay koyngal makko ngal pat, pat, pat. Ko Alla anndi, min mi anndaa. Ɓe wi'i fen ɗo état makko on, koyngal makko ngal no saati hay ka taƴetee. Hee, Mamadi, mi haalaneno, mi wi'uma. Ko mi huli haa tawata ka wonata premier lanɗo wareteeɗo e hoore laamu la Guinée. Je t'avais prévenu. Tawi non hannde a heɓi baaluwal ka koyngal. Tawi kadi ngal koyngal ko ma taƴe. Haray ata nannaki. Haray ɗum ko teddungal e Gineeɓe ɓen. Hiɗen jooɗii heɗitii ko feƴƴata kon. Ah. Ɗum ko non, buy goy no anndi. Buy no anndi ko mi woni kon haalde, c'est clair. O yanaade. Si ɓe aroyi ɓe wi'i on o yanu, o fenay. Parce que no, si ɓe anndi source on yalti, ɓe ara ɓe jonnoya argument. Hara le ko be pale. Et puis si ɓe yaltini Mamadi Doumbouya ka o jooɗi, annditee ko goonga. Mi wi'i, si ɓe yaltina mo, ɓe yalti mo ko dari. Et puis ara mo seppude. He, ɗum, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do yurmi quoi. Billahi wallahi taala. Yo ɓe yalti mo ara mo yaarde koyɗe makko ɗen. Ko ɗo ɓe anndata ko payngal saare ni. Wowlataa ko watta, waɗataa ko moƴƴata. Kala ko mi haali, ɓe annday. Donc, dans ce sens, ko anndintingol on ko ko laaɓi pos. Si tawi laamu ngu yeddi, yo ɓe yaltini Mamadi Doumbouya. Mi wowlani on ko honto e honto mankuɗon mo. Donc, ɗum woni nder ton, ko ko laaɓi poy, ɗum wanaa carrière Paul ou Pierre. Ko Alla anndi ko ɗum feƴƴata la Guinée, wanaa bano Adama. Kono Mamadi Doumbouya on ɗum ɗon, mi anndini on ɗo, ɓe hawri e makko nani. Haray ɗon ko teddungal Guinéenɓe ɓen fop. Merci à tous mes auditeurs. Merci à toutes personnes qui ont confiance. Ça viendra, la suite arrive. Ko feƴƴata kon hannde non e nder o vidéo ɗo, ko feƴƴata kon kadi e nder Conakry, laaɓanay on poy. Ay tun o vidéo ɗo yalti, jooni lan heɗii ɓe. Yo ɓe yaltu ɓe wi'a ko mi wowli ko wanaa goonga, ɓe yaltina Mamadi Doumbouya. Ça va se savoir maintenant. Qui est Paul, qui est Pierre? Yes. Anndoto, ko honɗun woni goonga kan, honɗun woni fenaande nden ka. Donc, haray ko ɗum woni nder to musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, ayon yii ga niɓɓiti. En alaa neeɓude ɗo, ko anndintingol on tun, kala innuɗo ko fenaande. Haray ɗa anndi ko Mamadi Doumbouya wonanɗa, ɗa mari to réaction. Jooni wi'i Paykun Saare wi'i, Mamadi Doumbouya ka ɓe yahi nde ñande tantugol coup d'État ɓe felluno mo ka koyngal. Si tawi ɗa anndi ko min Paykun Saare ko mi wowli kon ko fenaande, yo Mamadi Doumbouya yaltu jooni. Ha, na ala ala goy, ko direct. Ɗo na birdi birdi. Ɗa anndi ɓe ndaarde ɗo. Hii. Jooni mi wi'i Mamadi Doumbouya ɓe felluno mo ka koyngal. Ko ɗum waɗi Coulibaly yalti, wi'i yo militaire ɓe ɓen fof ta gooto iwu e kan yaha e kan. Ko ɗum waɗi si mi wi'i ɗum. Woodi kadi waraaɓe ton ka nder armée ɓe wi'i ko crise cardiaque. Hii, min non kadi alkamisa feƴƴuɗo Mamadi Doumbouya participano e conseil des ministres on, parce que ɓe felli mo ka koyngal, o waata yaade, a yaala welata mo ni. Si ɓe wi'i non ko fenaande, ɓe yaltu, ɓe yaltina Mamadi Doumbouya. Hannde France 24 nodduno mo, tawi ko Ammara Camara waata nootagol. C'est clair, hein? Ko ɗo non mi weltanto jamaa Labe on ko ɓe jaɓi yewtere an nden kon ɓe habbaaki ɓe wi'eteeɓe gouvernement de la transition. C'est clair. Donc, haray ko ɗum musiɓɓe an, attention walla pas attention, ɗum ko haaju mooɗon, min on dow ko mi anndi. Onon ɗo fof kadi on humpitike commandant Ali arrêtama ka. E fii honɗum ɓe arrêtiri mo? Honɗum o bonni? Ko honɗum ɓe huli? Fii honɗum ɓe arrêtiri commandant Ali? C'est clair. Donc, piiji gono nder ton jara hay waɗugol commentaire ji buy. Ko arugol tun yewta on l'essentiel on feƴƴa. Ay ɗo naka studio meɗen wonɗen. Haray ko ɗum musiɓɓe am mi humpiti on ɗum ɗo. Kala hawruɗo kadi o vidéo ɗo ko ya partage mo. O ya few. Haray ko ɗum woni nder ton. Min ko ko laaɓi poy. Ɗo e janngo, wano o leer ɗo. Si tawi ɓe démenti sali kadi, mi artirana on kadi ko ɓuri ɗum ɗo wulde. Haray kala ka wontirɗen ko en gooto. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, haray Paykun Saare no weltani on ko en gooto. Min ko mi haalta kon ɗo feƴƴi, lanni, kala hawrude mun kadi ko yo feƴƴin. Kala kadi annduɗo info o mburu ɗo, ɗo kadi no gasa woɓɓe goo kadi ara yalta haalana on. Parce que piiji ɗin yaltii koy. C'est clair, hein? Kala kadi wowluɗo hannde Paykun Saare haalani on ko ɗum woni nder ton. Donc ko ɗo woni abono humpito ko feƴƴata kon ka saare Conakry. Musiɓɓe an, haray wonen ka meɗen, ka nder gurdanji meɗen, e hino buruure nden Fuuta no foti, hino weli. Mo kala e kala mun, e giɗo mun, e njaatigiiɓe mun. Haray ko ɗum woni nder ton. Je vous embrasse et je vous aime bien. Soyez unis et dignes. Donc, lan faala humpitagol si tawi Dumbuya, si tawi o feƴƴinaali, si ɓe taƴi koyngal ngal. Haray kadi, e inchallah, en ndaara no humpondiren e Korbo Ya Balde, yewtiden e makko si Allah on jaɓi. Je vous souhaite une excellente soirée. Soyez dignes et unis. Je vous aime. Au revoir.